Xwb xwm tus los kiag no seb los seb puas ntau cas. Coob coob lawm tus los kiag no thiab seb puas ntau cas na. Ntau lawm txawj tsawv thiab na tus no. Ntau kiag no. Ntau kiag no seb puas. Ntau kiag li no na. Txheem kiag lawm no. Daj siab zog. Yog. Kuv nyuj liab no nws ua xav taib tso puas deb me. Kuv nyuj liab no kuv txawj tso. Tso deb ces thawj lub ntawd ces tsis tshua xiam. Nws ua xav taib lub muag na. Cab kuj yus sib nrho ces ua tsis laib thawj lub. Dhau kiag no, dhau kiag lawm no na. Kub lawm kub no na. Txawj tsheb kawg. Yeej kiag. Cov yog tsis ua cas, tso ua kwv ua tij xwb li no. Li ntawd, nyuag sib zog thiab ces lwm zaus mam li tso dua. Xwb xwm no tus tua yeej kiag. Tsis npliag xwb, tso kwv tij xwb.